DC Park-na roramba. Sakgni donga aro James donga. Chinga da·o chi Father Fresco grongimona. Ianona roramba ritcha man·chotemona ianona iba chingane. Chinga da·o cha·anirang donga, iko cha·emona mesokatgen. Deba cha·anide toja. Bi·sarangni cha·ani ong·gene. Oe. Hai, rimchaksoa, ripengrang sakantikon. Da·alde chinga, chingni kam ka·na nanggipako matchotata, ne? Na·simangna jeko chinga ku·rachakachim mo. Rongkon Parish-na chinga skanggipa payment-ko donation ka·gen ine chinga na·simangna adita salrangna skang ku·rachakmanaha. Aro ia ku·rachakaniko da·alo chinga re·bapile sosokatna gita man·aha. Mija re·anggipa antirango chinga re·bagenchimbo Father-ko grongna gita man·ja. Indiba da·alde chinga re·bae namen kusi ong·a aro namen katchabea. Ian na·simangni support ka·anichi, na·simangni dakchakanichi chinga Rongkon Parish-na skanggipa payment-ko donation ka·na gita man·aha. Anga na·simang sakantiko mairongpile mitela aro salgio donggipa Pagipa Isolkoba, an·chingni jokatgipa Gitel Isolkoba anga mairongpile mitelna gita namnika aro kusi ong·a, katchaa. Aro ia skanggipa payment-ko Nokgipana on·pulchengna man·aina anga mairongpile mitela. An·chingni aganbagiminan donga. Nangchenggipa bolbiti, wa·biti, merong, me·su, samjak, jeba bostuko skanggipa nangchenggipa, man·chenggipa, akchenggipa gamjinko an·ching Nokgipana on·chenga ine aganamo. Indaken chingaba da·alo nangchenggipa biteko chinga Nokgipani chingna patigimin nangchenggipa skanggipa dejakra biteko chinga tanggipa Pagipa Isolna, salgio donggipana chinga Rongkon Parish-na donation ka·aha. Rongkon Parish-ni through chinga an·chingni Pagipa Isolna chinga donation-ko da·alo ka·ata. Na·song video-ko on·se ja·mano nikna gita man·gen chingni donation ka·atgipa video-ko. Da·o an·ching changsatai an·chingni jonggipa BR Tengsal Mominna aganna gita somaiko on·angna. Bini channel-ko na·simang dakchakkuja ong·ode dakchakatbo. Biade channel kuliode bang·a rotkuja, indiba bia da·on 1K ong·na gita siengaha. Maikai uan na·simangni support ka·anichi. Tabenga, niangbo mo na·song chingni cha·aniko. Ga·sujaba bi·sarangni cha·anisa ne. Ia nibo mo. Bi·sarangni cha·anisa, chinga da·o bi·sarangni cha·aniko cha·gen. Dakeming na·simang re·bagenchimba iano skatang plastic-rangko galpanabe. Ian pura DC Park ong·a, biaprang namen an·senga. Na·simang re·bae nigenchimode nikna gita man·gen, biaprang namen ga·sua, an·senga. Tura DC Park, West Garo Hills District, Tura ne. Cha·taibo? Ini rua man·chote, mi cha·na anggen. Mi cha·imo. Tok. Tauja? Cha·na re·anggimingna, ai cha·na okkejongmo. Cha·na cha·taigen. Cha·bo. Cha·bo cha·taigen. Ga·sutere inbox-o angko amka amkan bang·jaengdok ia samachim, nang·ni number on·atpaeng. Sanmira. Arakadi nadi tang·dona nadi. Oh. Bi·sarangni cha·aniko cha·e re·atna. Rong mai daken. Gipin cha·aniko cha·na sikjaro. Ba bi·sarangni cha·akoba cha·atna sikaia, basakba cha·na sikaria. Cha·na nangaigen. Baita minute. Skanggipa payment-ko. Donation ka·aniba. YouTube-ni skanggipa payment-ko. First payment-ko. YouTube. Hawe YouTube-ni. Oh, YouTube donga tangni. Hawe. Hawe. Maiya? Maiba James Chiran Momin-ni dona? Ha? James Chiran Momin-ni dona? James? Chiran Momin. James Chiran Momin. Hawe. Ya, maiba? Khali liking, disliking. Ma? Hawe. Subscribe ka·bo gana nangja. Ini sa. Maina gital, gital ian gopako. Hawe. Hawe. Jadi ian politics-ni gimin upload ka·enga video. Manderangni campaign ka·ako. Hawe, election campaign ka·ako. Denani. Mande donaha. Ha? Mande donaha ma record ka·na ba? Mande donja, an·tangtang ka·enga. An·tangtang ka·enga bini. Hawe, an·tangtang. Da·ode vlogger vlog-ni gimin an·tangtang ka·na nangaia. Poisa changpatengani. Da·ode election-ni gimin mo? Hawe. Election maiba donga. Hawe. Development maiba. Iarangko. Aro election-ni gimin video upload ka·osa manderangba nibataia da·ode. Ha, election-ni. Hawe. Ni. All the best. All the best. Okay. All the best. All the best. Thank you. Agan da.